A Chithyola Banda ndi osalakwa, akungofuna kungowakhazika chete. A chipani cha Democratic Progressive Party akungogwiritsa ntchito mandate yomwe ali nayo ndi cholinga choti aopseze komanso kukhazika chete a Chithyola Banda. Kumenekoto ndi kuyankhula kwa a Jesse Kabwira amene amayankhulira chipani cha Malawi Congress Party, kuchiyankhulira chipani chimenechi pa nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa a Simplex Chithyola Banda amene amangidwa pa 12 April 2026. Ena tokomaza titafotokozana bwinobwino muti nkhani zake zikukhala bwanji, chikuchitika chenicheni ndi chani. Hayi ndithu makosana, ambiri tikusatira bwino, ndipo ife tinabwera kuzafotokozera nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa a Simplex Chithyola Banda ameneno ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipanicho cha Malawi Congress Party kuchokera ku Kasungu South. Paja iwo ndere ku parliament ndi leader of opposition kumeneko. Mbuyo moto mu ulamuliro wa Dr Laza ndi chipani cha Malawi Congress Party, ndekuti a Chithyola Banda analito Minister of Finance, ndonatu ya zachuma nthawi imeneyo. Nawo a Chithyola Banda ananjatidwa ndi a fiscal police after ndekuti atakatenga chilolezo kubwalo milandu kujako kunkukula kuti akafuna Chithyola Banda kuti akafunse mafunso awiri atatu, makamaka amene amagwira ntchito pa nthawi imene anali nduna ya zachuma nthawi imene mulamuliro wa Dr Laza. Ndipo posatira chikalata chimenecho, tinaonanso kuti loya wawo a Jefferson Kazipatike anasemekeza bwinobwino kuti a Chithyola Banda anakazipereka okha ku Area 6 kulikulutu la fiscal police. Kumeneko ndithudi anasekera mu chitokosi chawo, and pamene tikuyankhula pano ndekuti ali muchitokosi menemo, sanatuluke. Yafa nkhani yawo ndekuti sanapite nawo kubwalo la milandu. Ndipotu potengera ndi loya wawo a Jefferson Kazipatike akunena kuti abomawo ndekuti sanakonzeke bwinobwino, lero li anakanika kuti apite nawo kubwalo la milandu, ndekuti mmawa apita nawo kubwalo la milandu ndi cholinga choti akawauze mulandu umene anapalamula, ngati kungakhale mapempho a belo ndi zina zotero zikaoneka kumeneko. Pamene pato ndi pamene a Jesse Kabwira ndi timu yawo ya Malawi Congress Party amabwera nokuzafotokoza kunena zona kuti a Chithyola Bandawa ndikuti ndiosalakwa, akutero choncho, awamanga pa zifukwa za ndale. Kuphatikiza pamenepo, ndikuti chifukwa choti a Chithyola Banda ku parliament amakhala kudzudzula boma, ndi kuwamanga kumeneko ndi njira imodzi yofuna kuwakhazika chete kuti asiye kudzudzula boma, pamene iwo mukuyankhula kwawo akunena zona kuti amakhala ndikuti akumenyera ufulu Amalawi. A Chithyola Banda akamayankhula zimenezi potengeranso ndi mavuto amene nzika za dziko la Malawi zikumana nawo padakali panopa, ndi anatchulapo ena mwa mavuto amene akukumana ndi nzika za dziko la Malawi, akunena zoti kukwera kwa mitengo ya katundu, kuphatikiza pamenepo nkhani zokhuza ndi governance ndi zina zotero, ndi zimene a Chithyola Banda amakhala akulimbana ndi boma ku parliament, ndi abomawo samaonera kukondwa, ndi chifukwa chake awamanga. Ndi akuti plot yofuna kuwamanga a Chithyola Banda ikuona kuti inayamba pakanthawi. Akuti no nthawi zambiri a Chithyola Banda akakhala zona afuna kupanga present nkhani inake ku parliament, ndi akuti asanapite kukapanga presentation imeneyo, zimapeza zoti aphungu a mbali ya boma amayambatu kuwakuwa Chithyola Banda amvekere, "Mmangeni ameneyo, sakuyenera kuyankhula kumeneko." Ndi anapitiriza kufotokozera kunena zona kuti ngakhale aboma atayesesa ndikuti kumanga chigulu chochuluka kwambiri kuchokeratu ku zipani zosusa boma, particularly ndikuti chipani cha Malawi Congress Party, akuti iwowo sasiya kumenyera ufulu Amalawi, aonesesa kuti kukuchitika check and balance kumeneko ndi cholinga choti nzika za dziko la Malawi zikhale zikusangalala bwinobwino, osati zizikhala zikuphinjika chifukwa cha ulamuliro umene uliko padakali panopa. Ndiwo ngati opposition sasiya kulimbana ndi boma. Ndikuti kuyankhula kumeneko ambiri tikutsatira bwino kuti ambiri mwa akuluakulu ku chipani cha Malawi Congress Party akhala akunjatidwa mbuyomo, ena mwa iwo nkhani zake zokhuzananso ndi katangale. Tinaona kuti recently ndikuti ena mwa akuluakulu kumeneko amene anamangidwa ndikuti ndi a Colleen Zamba amene anali SPC, a Sosten Gwengwe amenenso anakhalapo Minister of Finance mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Kuphatikiza pamenepo, ndikuti no a Sam Kawale nawonso ndikuti anali nduna ya zaulimi, nkhani yake yokhuzana ndi ma scandal a procurement a fertilizer ujayo, deal yake inali yokhuzana ndi East Bridge ya ku Romania ija yomweno ndalama zake zinali 200 billion Malawi kwacha. Makosana amenewa ali papero, nkhani yake ambiri tikuitsata bwino. Ndi amenewa ndikutheka kuti ndi mndandanda wakuluakulu a ku chipani cha Malawi Congress Party umene a Jesse Kabwira akupanga refer kuti ngakhale atamanga anthu ochuluka kumeneko kuti akhazike chete. Komano mukuyankhula kwa Jesse Kabwira zikuoneka kuti nthawi zambiri ku chipani chimene cha Malawi Congress Party amakhala akubwera kumazafotokoza, ayi, akutimanga pa zifukwa za ndale, ayi, afuna kutikhazika chete chifukwa choti tikuwazuzula ndi zina zotero. Tiyeni tizinena moona mtima. Nkhani ndiyonena kuti makosana amenewa akukanika kutenga accountability, ndi chifukwa chake akumabwera ndi mawu ngati amenewa kuti akutimanga pa zifukwa za ndale, afuna kutikhazika chete. Chonsecho makosana amenewa ndakuti ambiri tikutsatira bwino kuti anapalamula milandu ndithudi. Nkhani yokhuzana ndi a Chithyola Banda ambiri tatsatira bwino, mwina ena sinatsatire, komano ma guys a PIJ, makosana amenewa ndi akaswiri osati masewera. Ayiwulosatu nkhani imene ayipanga publish nkhani imeneyi pamene ayilemba pa tsambalo la mchezo la Facebook. Afotokoza bwinobwino satane okhuzana ndi nkhani imeneyi kuti a Chithyola Banda ndi amene anali mwini filimu ya nkhani ya ku Green Belt. Akunena zona kuti a Chithyola Banda anali mastermind ku Green Belt, kumene kunasowa ndalama pafupifupi 39 biliyoni Malawi kwacha. Ndiye tikudziwa kale kuti Green Belt cholinga chimene inakhazikitsidwa nchonena kuti kuzichitika ulimi kumeneko wa dzuwa, azithirira kumeneko ndi cholinga choti mavuto a njala achepe ku Malawi. Komano mwachisoni ndati ma guys amenewa inali njira yongofuna kuti azisololerako ndalama. Nzika za Malawi zinakhala zikuvutika ndi njala, chonsecho kumeneko kumakhala kutulukatu ndalama zochuluka kwambiri. 39 biliyoni si ndalama zamasewera. Onanso kuti kumeneko ndi kuti ACB ananjatako makosana kumeneko chamu January momwemo, should be pa 11 January 2026, pamene ACB anambwandira Masauso Kamowa ameneno anali ngati procurement manager kumeneko ku Green Belt. Kunalinso Linda Phiri ameneno amagwira ngati finance manager, operation director kumeneko kwa mbali ya irrigation, nayenso ananjatidwa kumeneko, ayemwe zina lake ndi Chisomo Kumbuyo. Siokhawotu amene anatoledwa kumeneko, tinaonanso kuti ma contractors komanso ma engineering companies ananjatidwatu kumeneko. Tinaona kuti ma directors aku PLMB Engineering nawonso anatoledwa, ma consultant a EMD Engineers nawonso anatoledwa kumeneko. Kuphatikiza pamenepo, Eastern Construction akuluakulu kumeneko nawonso analowa nkhani yake yokhuzana ndi ma scandal akumeneko ku Green Belt. So ku Green Belt ku inali ngati scheme yoti ma guyswa amakhala kutulutsirako ndalama. So muyembekeze zoti anthu amene anamangidwa osaulula mastermind wa ma deal ngati amenewa, zikuoneka kuti makosana amenewa ndi amene ndithu apereka umboni kuti Chithyola Banda ndi amene anali pa center yakatangale ndi ziphuphu amene amakhala akuchitika kumeneko, chifukwa akuti kunali ma questionable procurement decisions. Kuphatikiza pamenepo ndi ma transactions amene amachitika kumeneko kuti anali osalongosoka okhaokha. Ma guysitu amapanga manipulate ma procurement process, ma contract ndekuti amakhala kupanga award mwachinyengo mokhamokha, mosasatanso ndondomeko za PPDA. Zimapezeka zonena kuti ndalama amalipira kuma projects kapena kuma contract oti service mwina sanapange deliver, amwina ndekuti kunali ntchito ina yake, ma guys amene ndekuti sanamalizise ntchito imene amapeza kuti apasidwa ndalama zonse. Penanso ma payments kumachitika bwinobwino, chonsecho ndekuti panalibe service ina iliyonse imene yachitika, ongofoja ma documents ndi zina zotero, khangati ena ake anazapanga service ina yake, chonsecho palibe china chonse chimene chinachitika. Ma guys ndekuti angofoja ma documents ndi kuphulira ndalama. So Green Belt mega farm inachitidwa ndi cholinga choti ithandizire kuchepesa mavuto okhuzana ndi njala ndi zina zotero. Ambiri tikusatira bwino kuti mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party nthawi imene zinthu sizimayenda bwino, mvula imapeza kuti kuvutavuta. So aChakwera pokhazikitsa njira ngati imeneyi ankafuna zonena kuti nzika zisamavutike. Komano titha kusimikiza kunena zoti nthawi yawo anthutu amapeza zoti akudya chiteze, ena akudya nyika ndi zina zotero. Koma chonsecho ndikuti ma projects ngati amenewa amakhala akulandira funding yochuluka kwambiri, komano ndalama ma guys amapeza kuti angothira mthumba, osaganiziranso za Malawi nkomwe. Ndiye pano a Jessie Kabwila akamazayankhula zimenezi kuna zona akumenyera ufulu wa Malawi, kodi ufulu akuwamenyera pa nthawi inoyi? Chonsecho mbuyo monsemo ndikuti nzika zimakhala zikuvutika kwambiri mulamuliro wawo, samachita ufulu umene akuwamenyera nthawi imeneyi bwanji pamene nzika zimavutika? Anthu oyipa mitima kwambiri amene azibwera pamene pa kumazayankhula zonena kuti akumenyera ufulu wa Malawi chifukwa choti akuwathira unyolo, ndi aziyankhula zinthu ngati zimenezi. Amazanena zonena kuti zipani zosusa, kuphatikizapo chipani cha Malawi Congress Party, itationesese bwinobwino zipani zinazi kulibe ndithu amene athiridwa zingwe, komano ndi ako chipani chimene cha Malawi Congress Party amene ankachita nthawi imeneja ndi ma points awo amene akunena zonena kuti akamatsutsa boma ndi pamene akumathiridwa zingwe. Nkhani yotsutsa boma sitingayitsutse, ndi yolondola ndithu. Imafunika pazikhala check and balance, potengera kutinso nthawi zina ma guys aboma amatha kupeza kuti apanganso ziganizo zawo zoduka mutu ngati zimenezo, amafunikira ndithudi kuti azitsutsidwa, komano isakhale ngati njira imodzi yofuna kuthawira kutenga accountability pa mbola zimene amakhala akupalamula ma guys amenewa. Tisamayiwaliretu kuti amwanamveka mbuyomo anazayankhulako ku parliament kuwauzatu a Steve Malondera kunena zona kuti ali ndi maumboni. Malawi akamena zoti akwamanga anthu amenewa, anapanga track bwinobwino ndalama amene zimayendera kuchoka to account number 1 kumapita ndekuti kumabanki ena. Kuphatikiza pamenepo, ali ndi ma CCTV footage mmene ndalama zimenezozo zimayendera. Ndi akamamangidwa makosana amenewa, sizoti afuna kuwakhazika chete. Nkhani ndionena kuti anthu anapalamula milandu. Ndeti samabwera apa kumakhala ngati anthu anzeru, kumapanga defend zinthu zofoyira zimene zinkachitika kale. Asiyeni malamulo agwire ntchito. Ngati wali osalakwa, zikaoneka kubwalo milandu, koma ngati anapalamuladi milandu, potengeranso ndi ma guys a PIJ amenewa, akuyenera kukumana ndi lamulo ndithudi. Ayi, mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Kutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imenepa. Pamene tikuyankhula, akuona zoti a Jessica Kabwila neto amayankhula chipani cha Malawi Congress Party, akunena zoti kumangidwa kwa Achithyola Banda kumeneko kubwera pa zifukwa za ndale, afuna kungokhazika chete, iwo ndi osalakwa Achithyola Banda. Ngati maganizo amene alipo, fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewele panga like video imene, komanso panga subscribe channel imene cha Fox One News 18, njongoti nkhani zambiri zimachitika ndito zitakufikirani mosavuta.